Etika batuk yang baik dan benar. Batuk bukanlah suatu penyakit. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh pernafasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Etika adalah teori tentang tingkah laku perbuatan manusia dipandang dari segi baik dan buruk sejauh yang dapat ditentukan oleh akal. Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Jadi bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular ke orang lain. Tujuan etika batuk: mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Droplets tersebut dapat mengandung kuman infeksius yang berpotensi menular ke orang lain di sekitarnya melalui udara pernafasan. Penularan penyakit melalui media udara pernafasan disebut airborne disease. Penyebab terjadinya batuk. Yang pertama, infeksi. Produksi dahak yang sangat banyak karena infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, bronkitis, pneumonia, TBC, kanker paru-paru. Yang kedua, alergi. Masuknya benda asing secara tidak sengaja ke dalam saluran pernafasan, misalnya debu, asap, makanan, dan cairan. Mengalirnya cairan hidung arah tenggorokan dan masuk ke saluran pernafasan, misalnya rinitis alergika, batuk pilek. Penyempitan pada saluran pernafasan, misalnya asma. Kebiasaan batuk yang salah. Pertama, tidak menutup mulut saat batuk di tempat umum. Kedua, tidak mencuci tangan setelah digunakan untuk menutup mulut saat batuk. Yang ketiga, membuang ludah batuk di sembarang tempat. Yang keempat, membuang atau meletakkan tisu yang sudah dipakai di sembarang tempat. Dan yang kelima, tidak menggunakan masker saat batuk. Cara batuk yang baik dan benar. Cara batuk yang baik dan benar tidak serta-merta ditutup dengan telapak tangan atau bahkan tidak ditutup sama sekali. Namun, harus menggunakan penutup seperti tisu, lengan baju, atau masker. Gunakan masker agar tidak menyebar droplet ke orang-orang yang sehat. Gunakan tisu sekali pakai dan selanjutnya dilanjutkan dengan cuci tangan. Etika batuk yang baik dan benar. 1. Gunakan masker. 2. Tutup mulut dan hidung. 3. Tutup mulut dan hidung dengan tisu. 4. Jangan lupa membuangnya di tempat sampah. 5. Cucilah tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun.